Tere, ja olen Maie Pahman ja esindan siin ajubioelektriliste signaalide uurimisrühma. Et nagu nimest näha, siis ma hakkan rääkima elektroentsefalograafilisest signaalist ja paistab, et hääletustulemuste järgi võib arvata, et PERH-töötajad on väga hästi kursis, millest juttu tuleb. Teistele siis tegemist on signaaliga, mida me mõõdame peanahalt. Ehk siis vast on enamus tuttavad EKG-signaaliga ja võib-olla seda isegi registreeritakse regulaarselt, näiteks töötervishoiu kontrollis. Ajusignaal on midagi sarnast, ehk siis elektroodid on peanahal ja me saame mõõta, mis toimub ajus sees, ehk siis neuronite aktiivsust. Ja sisuliselt see ongi selline meetod, et kui ma näiteks istute musta ekraani ees, ma panen teile järsku valge ekraani, siis sealt signaalidest koheselt näemegi, et te nägite uut asja. Ja selles mõttes siis on see väga hea meetod ja ei ole ta ka suur ja kallis, mida on võib-olla keerulisem tarbida. Ehk siis kui selle põhjal nüüd suudaksime tuvastada vaimseid häireid, siis lõpuks saaks olla kodus lihtne väike seade, mida saab näiteks ka stressi puhul juba jälgida, et kuidas päevalt muutused toimuvad. Ja arstile diagnoosil abiks. Aga erinevad ajuseisundid siis. Et tänapäeval seda sama signaali siis kasutatakse anesteesia sügavuse hindamiseks. Et on seade, mis näitab arstile numbrit ja anestesioloog siis saab selle järgi oma otsuseid teha. Sellisel juhul on nüüd tegemist natukene musta kasti tüüpi lahendusega. Ehk siis me täpselt ei tea, kuidas see mudel on koostatud. Me näeme seda tulemust ja see on päris hästi töötav. Enamasti ma eeldan, et arstid sooviksid meetodeid, kus nad saavad aru, et mis seal taga toimub, kui me signaale hindame. Et selles mõttes see võib-olla ei ole kõige ideaalsem lahendus, kuid hästi mitte kopeeritav. Siis lisaks veel analüüsitakse ajusignaale uneuuringutes. Ajusignaalid ei ole seal kindlasti ainsad, inimene on elektroodidega päris hoolega kaetud ja mõni ajusignaal siis sinna juurde. Ja unespetsialist saab siis, unetehnik analüüsib siis seda sama signaali silmadega, vaatab üle, määrab unefaasid ja sealt siis saab edasi jälle otsustada diagnoosi. Ajusignaali jälgitakse, monitooritakse intensiivravis. Kui inimesel on epilepsia või epilepsia kahtlus, kindlasti salvestatakse ka ajusignaalid. Jällegi vaadatakse seda sama nii-öelda meie mõistes toorsignaali ja selles esinevaid mustreid. Saab lokaliseerida, kas see näiteks epilepsia esile kutsuda, kas see katab lõpuks kogu ajavu või on lokaalne, kus kohas ta paikneb. Eestis natuke vähem või peaaegu peaks ütlema, et mitte üldse kasutatav on neurotagasiside, et aktiivsus tähelepanu häire puhul tegelikult on annud väga häid tulemusi see, et arst saab võtta need samad ajumarkerid või tunnused või indikaatorid. Määrab ära, et neid ma sooviksin sellel lapsel tõsta, neid langetada. See mudel läheb programmi ja laps püüab näiteks juhtida mingit raketti või panna mõne lille avanema. Ja kui tal see õnnestub, siis see tähendab, et ta on suutnud täita seda ülesannet, mis arst talle pani. Ja täites neid siis sessioonide kaupa, lastel läheb paremaks. Mõned aastakümned on väga suurt kasutust leidnud ajuarvuti liides. Mõnel juhul nii-öelda vajaduspõhiselt võib-olla mõni liiges ei tööta ja oleks vaja abi ratastooli juhtimisel või arvutile käskluste andmisel. Teisel juhul, kuna osad ajusignaalide salvestamise seadmed on päris odavaks läinud, siis ka huvi pärast ostetakse neid koju ja püütakse vaadata, et kas mina suudan oma ajusignaalidega näiteks mingit mängu juhtida või mingit muud ülesannet sooritada. Meie oma uurimisrühmas peamiselt oleme viimasel ajal uurinud depressiooni.
Ehk siis meil on grupp diagnoosiga uuritavaid ja grupp terveid ja gruppi baasil siis eristame neid, arvutame erinevaid indikaatorid, otsime signaalist tunnuseid, mis kõige paremini just depressiooni esile tooks. Ja see on tihedalt seotud ka stressiga. Depressiooni maailmas, seda on 280 miljonit juhtumit, mis on nagu väga suur arv. See viib tihti peale, see ei ole lihtsalt selline, et natuke meeleolu kõigub või mingid raskemad perioodid, see on midagi hoopis võimsamat. Kerge depressioon pole ehk nii hull, aga keskmine või raske sügavusega depressioon võib tähendada, et sisuliselt inimene nagu oleks halvatud õigemini voodist püsti ei tõuse ja ta elu on tugevalt muutunud. Hullemal juhul viivad need suitsiidini, 700 000 juhtumit aastas. Noortel on suitsiid üldse neljandal kohal surmapõhjustest. Nii et väga tõsine probleem. Nendele numbritele lisandub veel meie viimase aja pandeemia, kõik, mis Ukrainas toimub. Võib-olla olete proovinud või mõni lähem tuttav on proovinud saada aega psühholoogi või psühhiaatri juurde, siis olete eriti hästi kursis, et abiga on keeruline. Mõnikord on ka nii, et depressiooni diagnoosi saama pidav haige saab mingi muu diagnoosi või inimene, kellel ei olegi depressiooni, temale määratakse antidepressandid. Seega probleem on väga suur ja vajab mingisugust head lahendust, mida võiks just ajusignaalide baasil lahendus pakkuda. Ehk siis arsti töötunnid on meil väga piiratud, aga selline meetod võib-olla vajaks terviseanalüütikut, kes saaks esmapilgul tulemused üle vaadata ja võib-olla siis need vajalikumad juhtumid arstile suunata. Ja nüüd on siis see pikk COVID ka, et ka siin on juba signaal, et see on väga laialt organismi nii-öelda muutev haigus. Ehk siis põhjustab probleeme väga erinevates organites, aju seal hulgas. Et ma arvan, paljud või nende lähedased on selle haiguse läbi põdend ja võib-olla on kuulnud mäluprobleemidest või siis sellist udust seisundit, mingid valud käivad peas. Ja kui see kestab nüüd üle 12 nädala, siis on tegemist pika COVIDiga. Ja see oleks ka jällegi üks teema, mida saaks ajusignaalidega uurida. Nüüd ajusignaalide salvestamisel on väga hästi see, et meil on rahvusvaheline 10-20 süsteem, kuidas me elektroodid paigaldame. Ehk siis kõik kliinikud teevad seda sarnaselt. Seal võib-olla me salvestame ainult ühe kanali, võib-olla me salvestame 128 kanalit vastavalt vajadusele. Aga me teeme täpselt, kuhu me need asetame. Me saame võrrelda oma tulemusi teiste keskustega. Mis on probleem, et täna päevani meil ei ole veel protokolli, ühist protokolli, et oleks mingi osa, mida iga kliinik, iga uurimiskeskus salvestaks, mis teeks selle võrdlemise veelgi lihtsamaks. Et antud juhul, kui need protokollid erinevad, siis selle võrra on tulemusi raskem hinnata. Nüüd siin joonisel siis on, fotol on siis toodud, kus need elektroodid on mütsi sisse kinnitatud, need on keelelektroodid. Tänapäeval saab seda teha juba ka kuivelektroodidega, ehk siis protsess läheb nagu hoopis lihtsamaks. Et nende keelelektroodide paigaldamine seal võttis siis umbes 30-45 minutit. Et see ei ole veel mugav protsess. Kuivelektroodid saab sisuliselt kohe pähe panna. Kui me vaatame seda signaali, mida tihti peale kliinikutes vaadatakse, me nimetame siis seda toorsignaaliks, see on siis toodud all vasakul. Antud juhul siis spetsialist saab aru, et see on salvestatud puhkeolekus silmad kinni. Näeb seal palju alfalainet. Ehk siis need on need suurema amplituudiga alumistes kanalites lainetused, mis siis võnguvad seda umbes 10 korda sekundis. Et üks variant ongi vaadata visuaalselt seda signaali,
Aga teine variant, otsida sealt erinevaid tunnuseid, markereid ja arvuti abil kiiresti töödelda ja tulemusi saada. Et kõige lihtsam töötlus, et kui esialgu see signaal tundub selline suhteliselt sigrimigri, et mida me seal näeme, siis kõige lihtsam, mida tehakse, alguses võetakse, vaadatakse otsa võimsusspektrile, ehk siis sisuliselt küsitakse, et näiteks 10 korda sekundis võnkuvad signaali, et palju seal on. Et sellelt jooniselt siis all paremal näeme, et seda on kõige rohkem ja see on täiesti tavapärane silmad kinni puhkeolekus signaalile. Ja sealt saame siis arutada erinevaid markereid. Et sellest samast spektrist siis me näiteks arvutame teeta, alfa, beta, gamma võimsuse. Järjekord ei tule järjest, alfa avastati esimesena, oli kõige võimsam, sai nimeks endale alfa. Ja siis saame vaadata, kuidas erinevate haigustega, kuidas näiteks see võimsus muutub. Saame arutada suhtelist võimsust, absoluutset võimsust. Aga vaadata siis seda signaali, me võime ka vaadata tasakaalu. Et tihti peale on nii, et kui kõrgemad sagedused võimsus neil tõuseb, siis madalamatel langeb. Et me olemegi loonud spektraalse assümmeetria indeksi, mis siis seda suhtelist tasakaalu ajusignaalides vaatab. Nüüd edasi saaksime ka vaadata nii, et näiteks sellel toorsignaalil siis kõige ülemine rida on salvestatud siis frontaalselt eest ja kõige alumine rida on salvestatud kuklapiirkonnast. Me võime näiteks vaadata, kuidas see signaal levib, ehk siis kuidas aju eri piirkonnad koos tööd teevad. Võib arvata, et väga hea ühendus ei ole see, kui üks punkt on otse ühenduses väga hästi kõigi teiste punktidega. See ei ole kõige optimaalsem. Nii et analüüsides neid ühendusteid saab samuti ütelda, kuidas selle inimese infotöötlus ajus käib. Lisaks siis nendele ühenduvustele on ka mitmeid mittelineaarseid meetodeid. Näiteks on mul siin toodud Higuchi fraktaaldimensioon, mis siis vaatab signaali iseenesega sarnasust. See tegelikult on ülevõetud meetod, mida enne seda kasutati EKG-signaalide analüüsil. Samamoodi siis see Lempel-Siv keerukus, see on tegelikult algoritmiline keerukus, mida hinnatakse. Ja ülevõetud tegelikult pildifailide pakkimiselt. Et erinevad meetodid, mis iganes eluvaldkonnas nad siis kasutusel on, neid vastavalt modifitseerides tundes EG-signaali iseloomu, tema omapärasid, saab teisi meetodeid modifitseerida ja tööle panna tegelikult just ajusignaalide peal. Ja see, et kui me uurime siin depressiooni, et tõesti see mittelineaarsed, see Higuchi ja Lempel-Siv, need võtavad palju rohkem arvutusaega, aga depressiooni puhul see palju rohkem, see meil ei olegi siin millisekundite küsimus, et see tegelikult ei ole meile probleem. Võibolla suurem probleem on see, et me tõesti ei taha võibolla kogu peasignaale salvestada. Ja nüüd siin all parempoolsel pildil siis on kaks näidet. Esimene on spektraalse assümmeetria indeks, et kuidas ta on üle pea jagunenud. Teine on siis mittelineaarne meetod. Et need on tervete inimeste signaalid. Ehk siis erinevad signaalid, erinevad mõõdikud, markerid iseloomustavad ajutööd erinevates kanalites. Mida ka meie tahaksime teha ja oleme teinud, on võrrelda just neid erinevusi tervete ja haigete vahel. Et siin siis vasakpoolsel joonisel on tervete grupp. Ja parempoolsel joonisel on haigete grupp. Et kui see muster, kui lihtsalt nii-öelda kaugelt peale vaadata, on suhteliselt sarnane, siis tegelikult kus on vahe? Praktiselt üle kogu pea on spektraalse assümmeetria indeksid tõusnud. Ja teades, mida spektraalse assümmeetria indeks siis teeb, siis me teame, et suure tõenäosusega on põhjuseks suurenenud võimsus kõrgetel sagedustel ja vähenenud võimsus madalatel sagedustel. Ja lisaks siis, mida meie oleme leidnud, et ei ole väga nagu suurt vahet, kas me võtame sealt nüüd ühe kanali või teise kanali. Nad on suhteliselt sarnaste väärtustega, ses mõttes suhteliselt sama väärselt annavad välja, kui palju siis need signaalid erinevad. Et
see nii suurt rolli ei mängi. Ja sealt me olemegi siis mõtelnud, et meil tegelikult ei olegi vaja kõiki neid signaale salvestada, vaid me püüame võtta võimalikult vähe. Samas sellest ühest signaalist me püüame kätte saada võimalikult palju tunnuseid, et seda olukorda paremini iseloomustada. Nüüd tihti peale erinevad eluvaldkonnad avastavad, et tervis on meile väga oluline teema ja püüavad oma teadmusi siis otse tervise valdkonnas salvestatud signaalidel rakendada. Väga levinud on see, et palun anna mulle ajusignaalid, ma panen masinõppe peale ja ma ütlen sulle tulemuse. Et nii lihtne see ei ole. Et kõigepealt me siis, need kastid näitavad siis tööprotsessi, kõigepealt me salvestame signaalid. Ajusignaalid on väga nõrgad võrreldes südamega. Me võimendame need üles, kuna nad on nõrgad, siis tuleb ka palju häireid, parem kui inimene on paigal, kui me neid mõõdame. Siis toimub eeltöötlus, mis on samuti oluline, aga kõige tähtsamaks ma peaksin just seda nende markerite leidmist, ehk leida erinevad tunnused sealt signaalist, mis kõige paremini mingit haigust iseloomustavad. Et kui need tunnused on nüüd olemas, mis tulemust näitavad, siis edasi võib sinna peale tulla masinõppe, mis võib-olla ütleb, et okei, sellest tunnuste komplektist, mis on nagu funktsionaalselt oluline, mulle piisab, ma võtan need, ma saan nendega hakkama ja saan hea tulemuse, siis ma koostan nende pealt mudeli, mitte ma ei vaata igat parameetrit ükshaaval, vaid ma võtan näiteks mingite kaaludega need arvesse. Ja selle mudeli põhjal võib siis hiljem tulemust rakendada näiteks, võib arstil olla abistav vahend, mis pöörab ta tähelepanu, et sellel inimesel kuigi tundub nagu temaga arutledes või tema küsimustike ja intervjuud läbi tehes, et nagu on enam vähem, siis kui tema signaalid on kuhugi poole kreeni keeranud, siis tuleks täpsemalt uurida. Ehk siis kõige olulisem meie jaoks ikkagi on need tunnuste ja markerite leidmine ja sinna järgi siis kõik see masinõppe või siis tehisintellekt nagu tihti ka öeldakse. Nüüd meie tulemuste alusel. Me oleme saanud niimoodi, et kui me võtame ühe signaali ja sealt mitmed markerid, siis me saame võrdväärsed või vahel ka paremad tulemused. Kui teised gruppid on saanud võttes palju EEG-kanaleid. Lisaks me ei ole leidnud ühte markerit, mis oleks nagu kõigist teistest üle. Võtame selle, läheme sellega edasi ja teisi pole vaja. Et on mingi komplekt markerid, mis nagu töötavad, mis üksteist täiendavad, et kas või need lineaarsed ja mitte lineaarsed, et nad annavad natukene juurde. Aga ükski siis ei tööta nii, et jätaksime kõik teised kõrvale. Siis me analüüsisime uuritavate signaale, kes tulid siis üle 3 aasta meie uuringusse ja me saime, et EEG-signaal ühele inimesele on päris kõrge stabiilsusega. Ja lisaks siis pikaajaline markerite muutus ühel inimesel on palju väiksem siis kui kogu gruppis, ehk siis me tegelikult, et saada ühele inimesele tulemust, meil ei ole selle gruppi tulemusega nii palju pihta hakata. Gruppi tulemus ei ole nii selgelt eristatav, et siin kuskil kõrgel on nüüd need haiged, siis on tükk tühja maad ja siis tulevad terved. Et seal on ikka parajasti ülekattumist, kuigi statistiliselt oluline erinevus gruppidel tuleb. Siis, et saada nii-öelda, et uksest astub sisse inimene, kellele ma tahaksin tema ajuseisundi kohta midagi öelda, siis ma peaksin teda jälgima pikemajaliselt. Vaatame, kus on tema see normaalne piirkond ja kui see läheb siis nüüd pikemaks ajaks sealt välja, siis võib eeldada, et see pole ka mitte ainult enam stress, vaid midagi peaks ette võtma. Ja tulevikuks tahakski inimesi individuaalselt jälgida, et see on ka siis see koht, et kus me nagu koostööd ootame, et jälgida ühte inimest, kuidas temal need asjad muutuvad, mis hetkest tuleb tähelepanu pöörata. Alguses saab võtta ette väga lihtsaid asju näiteks juhendada, et tõesti igapäev spordi tegemine on oluline. Ja kui inimene seda signaalidest näeb, siis on see arusaamine ehk ka parem. Lisaks on meil palju erinevaid võimalusi juba, et siin see kõige parempoolne seade, et see on päris asjalik seade.
ja ei ole ka enam nii kallis, millega siis saaksime ajusignaale mõõta näiteks kliinikutes, töötervishoius, regulaarselt jälgida näiteks nii nagu südamesignaali jälgitakse. Kuid on ka lihtsamaid seadmeid, mis juba nii mõnedki inimesed on endale koju muretsenud ja mis jäävad odavamasse otsa, et mõni näiteks $500 sinna kanti. Et inimesed juba tegelikult mõõdavad neid signaale. Ja siis oleks ju ka tore, et seal juures oleks siis mingi lahendus, mis annaks need markerid välja ja mida nad saaksid jälgida. Nüüd meile endale tundub huvitav ka pikaaegne COVID, et see on siis olukord, kus inimesel on midagi viga. Ja me eeldame, et hakkab sealt välja tulema. Teine variant oleks võtta suur hulk uuritavaid, hakata neid salvestama, me saame nende normaalse signaali ja ühel hetkel loota, et nad jäävad depressiooni. Mida aeg edasi seda suurem võimalus on, aga see ei ole lootus, mida me tahaksime nii-öelda täita. COVIDi puhul juba on need sümptomid olemas ja ajusignaalidega saaks kenasti jälgida, kuidas need muutuvad. Sellega saaksime meie infot oma parameetrite kohta, kuidas nad varieeruvad sellises olukorras, kuid samas ka selle haiguse kohta, sellepärast, et ei saa öelda, et meil hetkel COVIDi kohta on kõik teada ja olemas. Et see on ikkagi väga tundmatu maa. Ja siin on siis meie uurimisrühm, et nagu näha, vanuseline skaala on väga hästi esindatud, nii et loodame, et järelkasvu jagub. Aitäh! Suur tänu, no, äärmiselt huvitav ettekande eest, et muidugi neuroloogina hakkab mul kohe süda valutama, et me isegi EEG-s ei leia epilepsiat üles, kui inimesel on epilepsia ja teeme EEG-d hoogude vahel. Et kuidas see saab ikkagi niimoodi olla, et see teatud signaali kompleks kindlalt diagnoosib depressiooni? Ja pean nüüd siis natukene selles mõttes parandama, et meil on siis seda pidi, et meil olid kättesaadavad depressioonidiagnoosiga uuritavad. Ja me saame tegelikult öelda, et nende ajusignaalid olid nüüd erinevad tervete omast. Aga ma tulevikus tegelikult pigem arvangi nii, et mida meie saaksime öelda on see, et inimese ajusignaalid on hakkanud kõrvale kalduma tema normaalsest, tavapärasest. Kas see nüüd on täpselt depressioon, ärevushäire või on seal midagi muud, et seda peaks tegelikult edasi uurima. Ja natukene keerukam saaks olema see, et kas me suudame nii hästi need mudelid luua, et me eristame näiteks ka depressiooni eri liigideks. Et see on juba raskem, aga esimene samm lihtsalt, et võimalikult varakult nagu diagnoosida või tähelepanu juhtida, et sellel inimesel hakkab midagi natuke kõrvale jooksma. Aga sa ütlesid ka, et need signaalid on üsna stabiilsed inimesel, et aga kuidas see korreleerub siis näiteks raviefektiga, et kui depressioon hakkab üle minema, siis need signaalid on ikka väga stabiilsed? Mitte selles mõttes stabiilsed, et ikkagi, noh, mida me kartsime, et äkki nad kõiguvad nagu nii hoolega, et me ei püüa sealt nagu mitte midagi kinni, kui see inimene hakkab kreeni minema. Et selle uuringuga me saime teada, et ei, seal on piisavalt stabiilsust, et sealt me saaksime hakata uurima, kui ta kõrvale läheb. Ja tegelikult on meil ka üks nii-öelda doktorant on praegu salvestanud esimesi signaale ühel inimesel pikema ajal jooksul. Nii et sealt juba paistab, et on sellised täiesti terve inimene, kellel ei tohiks midagi viga olla, aga me eeldamegi, et sealt vist hakkame nägema neid stressiperioode, kus nagu mitu kuud on natuke kreeni läinud ja siis tagasi tulnud. Aga noh, need ei ole veel meil avaldanud. No väga põnev, et muidugi neuroloog hakkab kohe muretsemate või psühiaater, et enam vaja ei ole, et teeme ära EEG ja asi selge. Ei, kindlasti mitte. Selles mõttes me saame nii-öelda tuge pakkuda ja viidata, et vaatame neid nüüd hoolega, et midagi on siin lahti. Aga jah, ei, me ei saa pakkuda, et paneme arstid ära ja meil on seade seina peal. Aga siiski, et teie töödes väga huvitav oli see, et mitte alati ei ole see kliiniline ja EEG korrelatsioon nagu täiesti 100%-line, et tahes tahtmata, et kliinitsistina hakkad mõtlema, et kummal siis õigus on, et kas testidel on õigus, eks ole, või on siis EEG õigus? Arvata võib, et see ongi kord nii kord naa selles mõttes, et võib juhtuda, et see marker, ei tule selle inimesel välja, kindlasti seal jääbki mingi arv, kellel me ei saagi neid tööle. Ja võib ka juhtuda niimoodi, et alati see kliinitsist
ei tuvasta eriti just varases staadiumis võib-olla seda ära. Ja pluss veel sinna juurde see, et kui paljud jõuavad arstile ja see probleem. No väga huvitav. Et ega ma vist ei oskagi muud öelda, et suur tänu, väga huvitav, et jõudu tööle ja säilitagem siis ka natukene sellist muret, et kui palju tehnika ja selline kliiniline hinnang, et või olla päris lahku neid ikka ei saa viia, et äkki ikkagi saame kuidagi koostöös jätkata ka. Kindlasti. Aga tõesti suur tänu, et väga-väga põnev. Aitäh! Aitäh!